Takajut. Tapi kalo mo dibilang positifnya, katong kaya latihan katong pung mata waktu di sana, to? Jadi dua pandang, kecepatan mata tu katong fokus bagemana. Penglihatan gampang. Hah? Kelihatan dua. Iya, dia kalah dari ini. Sapa? Ambarak deng Muksin. Oh, itu yang katong kalah lah itu, barang mongo-mongo itu. Iyo. Yang satunya kan dapa main itu, tapi begitu sudah. Main hajar tarus, cari kelemahan. Partnernya satu kan bola mati terus, tidak ada defense dia. Iyo. Padahal itu saya, waktu itu yang saya pikir, "Ah, gampang ini," karena satunya itu kan pemain C. Ya, datang main. Let's play.